Mrs. Haliorina, Mr. and Mrs. Marlon Kipo and family, Carmelita Selmo, Dolieta Selmo, Pamilya Placido and Milagros Alcosin, Mr. and Mrs. Arnel Lozano, ni Erlinda Alvarez and family, Mr. and Mrs. Carmelo Mendoza and family, Narcisa and Eddie Gasiba and children, Carl Luis Mendoza and family. Kinkastamet ngayon teraman ng kararagan ti kararwada, General Pagusara, Tomas Trias, Natividad, Vicente, Consuelo, Valentin Apolinario, Federico, Gaudencio, Apolinia, Melita, Josepina Jimenez, Los Biminda Roger, Marta Luis, Magdalena, Jaime, Rogelio, Aida, Eduardo,
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ada tayo ti maikatlo nga Domingo ti Adbiento. Ti daytoy nga panagsagsagaan na tayo iti sasangbay ti Apo. Ikawes tayo tinaragsak, naginawa a puso. Kas panangdalos tayo iti sasangbay, ti panangrambak ti panakayanak na. Tapno may karita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika, kumararag tayo. O Diyos, makita mada kami nga ilim, si papasnek kami amang padpadaan ti piyesta, ti pan nakaipas nga iti Apo. Ipaayo mo kadi, tatinasgad a puso, magipagragsak kam amang rambak iti daytoy na endaklan na piyesta, ti pan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Sorry. May basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo Diyos. Pinili kinimbawnak tapno ipakaamok tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangliwliwa kadagiti na lapunos iti ladingit. Mangiwaragawag iti panagsubli dagiti na pagtalaw. Ken ti panakawayawaya dagiti adda ti pagbaludan. Imbawnak nga mangipakaammo adimtengen iti tiyempo. Apanang isalakan iti Apo kadagiti tattao na. Ken ti panang parmek na kadagiti kabusorda. Agrag ko ti Jerusalem gapu iti naramid iti Apo. Mayarig iti nobya a nakawesan. Iti panakarambak iti panakarambak iti panagkasarna. Kinawesan iti Dios iti panakaisalakan ken ballaygi. Awan dudwa nga isalakan to iti Apo dagiti tattao na. Kas iti sigurado a panagtubo ken idadakkel iti bukel. Ket agdaydayaw to ken kuana dagiti amin a nasyon.
ti sao ti Apo. Agrag-o ti kararuak iti Apo. Tuy pusok idaydayaw na ti Apo. Ket agragsak tuy kararuak, gapu iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagipnak, siyak ananumo nga adipen na. Gapu kadagiti na indaklan a banag, nga naaramid kanyak, ti manakabalin a Diyos, nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwan na, manipod iti maysa a kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Piniken na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti Karina kadagiti ammatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ti maibasa na adaw ti umuna asurat di San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Kanayon nga agragsak kayo, agkararag kayo ti amin a tiyempo. Agyaman kayo ti anyaman a kasasaad, daytoy ti pagayatan ti Diyos iti panagbiagyo ken Kristo Jesus. Diyo lapdan ti Espiritu Santo. Diyo laisen dagiti sao, anaipaltiing, usigen yu ket di analaing dagiti amin abanag. Pilyan yu dagiti naimbag, ket liklikan yu ti amin kita ti kinadakes. Sapay kuma pasantuen na kayo, anan-anay ti Diyos. Amang ted itital na, aywanan kuma ti amin yu, Espiritu kararwa ken bagi. Ket iadayo na kayo ti amin a pagbasulan, agingga iti yaay ni Apo tayo. A Jesucristo, agsipod ta mapagtalkan ti mga yab kada kayo, ket aramiden danto daytoy. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Imbaon ti Diyos ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Imay amang paneknek kadagiti tattao may papan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangngeg ken kuana. Saan nga iso a mismo ti silaw ngem imay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong amang lawag kadagiti amin at tattao. Daytoy ti pamaneknek ni Juan kadagiti papadi ken Levita nga imbaon dagiti Hudyo nga adda ijay Jerusalem nga agsaludsod ken kuana. Si asino ka? Saan a naglibak ni Juan? Saan a siak ti Kristo impudno na? Si asino ka nga rod sinaludsod damanen? Si kakadi ni Elias? Saan a siak insongbat ni Juan? Si kakadi ti propeta kinunada? Saan insongbat na?
Ibagam nga rod no si asino ka kinunada. Masapol nga da isong batmi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti maisaom maipapanken ka. Insong bat ni Juan, ti impadto ni Propeta Isayas. Siyak titimag ti maysa nga agpukpok kaw itilet ang. Palintegan nyo ti dalan apag naan ti Apo. Adda sumagmamano nga naibaon ang naggapo kadagiti Pariseyo. Sinaludsod da ken Juan. No saan asika ti Kristo wenno ni Elias, wenno ti propeta, apay nga rod a mamumbunyag ka. Mamunyagak iti danom insong bat ni Juan, ngem nakipulapol kada kayo ti maysa adiyo am mo. Sumarsaruno kanyak, ngem jakpay maikari a mangukas iti kordon ti sapatos na. Napasamak amin dagitoy, ijay Betania, iti ballasyo ti Karayan Jordan a pamumbunyagan ni Juan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi Biyernes na nagpa periodic maintenance di jay lugan nga maysa, na jay San Fernando y Toyota. Ket idi naala jay jay number ti lugan nya naganan renisib da di jay may counter number 5 nga mang check no anya ti sitwasyon di jay lugan di agagur urayak ijeli nya taado nga tugtugaw kunana Father may kadtoy nga grupang utak mo tapay amunak kunak ka apay amunak sir kunana ka impakita na di cellphone na dayay page ko, dayay page ti Father Rufo Abaya, agboy-boy ak iti ay niya follower nak apo ko, liker follower nak ko na agboy-boya kano kada break na iso kano ti boy-boya na ay ka nagsaya aten ko na. Tartarigagayan mi ti umay makimisa jay Sibilya apong kinibakit ko ta taga bawang dakano. Ngam di mi pay mawayaan ko na ay ka nagsaya aten sir, iso nangas asistar kanyak. Kaya di agbayad kam manen nakapila kam di pagbayadan ti may isumo lang ti mapan mangi kadji pagbayadan nakabaybayag mo di counter fee man tadan sa mo nangi kastilugan na nga 2 million sagsasanga gasot sa mo di bilbilangan na di ay ka maurasanan sirsiri pag ay apo ka agkalyon sa ti iman na dati para bilbilan matuukanan uray siyak mabisina kon di ko dagasawa nga nakapila mo nagtungtungtong day di ko ako nanakan di lalaki day sa Father Rufo day ta. Wan isaw imay da nagmano ka nakasyort pa anak mo ay apo nasaya at nakita da ka taga ano kayo aringgay. Napaya nga mamudak agbuybo ay so mamarites kay nga rod magkunakon makabali sa nalipata mga dinamag ti nagandan. Wan ay adama kam-am mo day ti Ebanghelyo tayo. Nagmayat datoy ko na ni San Juan, sinaludsod da. Amoy ti mission ni Juan to prepare the way of the Lord. Imay nang iwaragawagan, palintagan nyo ti dalan, kunanan, agbabawi kayo. Kidi saludsodin da, si kakaditi Kristo, haan. Si kati propeta, haan, kunalata ni Juan. Apay amamun bunyag ka, mamunyagak ti danum, kunana. Ngam, adda sumaruno kanyak, natantanok nga adayo ngam siyakjak pay maikari nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na kapulpulapulyo ngam diyo ammo kunana diya niya kapulpulapulyo ngam diyo ammo diya ti imbaga ni San Juan mamunyagak ti danom isuna tinto ibunyag na kada kayo kapulpulapulyo ngam diyo ammo kapampanunutek met no atano adda ni Apo Jesus tatta nga awan ti information tayo handa nga ibagbaga di ubing tayo nga ni Jesus anak ni Maria ijay Jerusalem na iyanak di kulloong napapa no awan di information tayo ta umay makikadkadwa mo ni Apo Jesus kumakanya tayo akas tao kapulpulapol na tayo madlaw tayo nga tanga isuna ti Mesias. Amutay nga tanga isuna ti umay mangisalakan ti lubong. Sigurado siyempre nadadala ko mga agbisbisikleta, nakakurong-kurong, pasaray mo ag cellphone no iso-uso, diya mo agreels mo ni Apo Jesus no iso-uso.
Ngam ni sigurado, kapulpulapol tayo, baka awan makadlaw nga isuna. Kasla hindi pa nawon namot, adala dya, pasari agsarita di templo, denial jari nadahan damari na nga iso ni Apo Jesus. Kano kitaan tayo, tibiyag tayo kakabsat. Kasano ti pan nakari natay ti adda ni Apo Jesus. Na ti may kadwa nga maibasa nagmayat, anya ti kunana. Ay subyan tayo di umuna. Anya ti kunana ti umuna. Ni libro ni Propeta Isayas, imbaga na, tibilag ti Diyos gapota, natagtagabo da, naababak da ti mano tawen, tawtawen, naparparigat da, ti panunot da nga umay amang isalakan, ripuugan na amin akalaban, agbalay gida nga agbalay ti ili ti Israel, dayjay ti pampan ti mindset da nga panangabak ti Diyos. Dayjay ti mindset da nga ibagbagada, abilag ti Diyos. Iti may kadwa nga maibasa ko na ni San Pablo kada umuna surat ni San Pablo kada iti tagatisan Lonica anyo ti kunana agragsak kayo kanayon kuma asiraragsak kayo agkararag kayo iti amin a tiyempo. Namirisin nyo da sentence na agkararag kayo iti amin a tiyempo. Kung naka nagkasar impalagip ko kada nagkasar di kalman agtinna ko nay kayo sakit ken salunat rigat ken namay, ragsak ken, liday, nya. Kakunana ni Apo ni San Pablo, agkararag kayo iti amin a tiyempo. Ti magamin tendency, amo yung ti tendency tayo nga tattao, agkararag ka, anya ti kararag tayo, Apo, awang ko mati agsaksakit. Apo, mapaggan ko makarwar ko di anak ko. Apo, agbalaygi ko Apo, maka-abroad ko nilakay, wano ni bakit ko. Naglaka nga ibaga DJ, positive akararagaan. Nagkararag tayo, positive. No mabalbalin, DJ, pagsayaatan tayo amin. Kanagmayat talaga resin numot Apo isalakan na kam kuma ada pay dite kararag ti managing bubukod nga kunada nga Apo anya naganan paraburam dagiti paraburam ngem siak kadi ati ipang pangrunam managing bubukod mo dayay. Ya kunana ngem dayti kunana agkararag kayo ti amin a tiyempo. Taapaya adda ni Apo Dios kanya tayo even in our sickness. Idta saki mo, maipari nati kaadda ni Apo Diyos. Idta frustrations mo, dagiti gundaway nga kaslahaanan nga mapatpatgan di jay dawat mo, idta nga mari natay no dadduman ni Apo Diyos. Kadagitay problema tayo nga kaslahan nga masulsulbar. No dadduma itid na, tapno mari na tayo nga adda ti Diyos amang isalakan ka na tayo. Dahil ngay may sala nga tonglabon, amoy ti sao nga tonglab. Amoy ti tonglab. In English, tonglabtang. Anya tonglab, dahil ngay no, dahil ko naglangoy ka amo nga amo ti aglangoyan, amoy nang isalakan, namintlo ka nang isalakan, ti dandan ni Malmos. Dato'y dagitay agbasbasa GSBI. Adda kam GSBI di St. Benedict Institute. Napang kami nagouting dito San Esteban. Numnumo mata naglugang kam ti racket, nagadwa kami lalaki babae, may sa nga pingir ti racket, amoy ti racket. Hana nga ti racket nga mapan nga boom kunana hana ti racket nga paglangoyan. Ay ba pagluganan tayo. Kagaputan na ubon-ubon nga kawayan, nagtutugaw mo dagiti taga SBI ijay igid na, ay napasikat ak mo taga ubogak, nagbatayak di igid saak, nagtambling ti patalikod, si morot mga naipalub data nga racket na kaluban ti dadduma. Pagpagat kasta ti danom di da pay lakuna. Di may sa nga ka-eskwela ka pagpagat kasta danom ka babae pay mat. Maudin nga ang kinagado di ipaigid ko kada ko hindi nya naganan maudin nga ang naibansag ko iya racket ka rimwar sa amin nga danom agraman mata kada agong kada kuana kasi siyempre bye-bye ka nagapgad. Halay nakadadon ta aramidan da no nya dagita aramidan bitugan da tabukot kada di mi pay mula ammo ti mouth to mouth resuscitation idi ta napintas pay mo di siyak kuma o di nakagundaway ak kuma.
Kadi nga itonglab nga daytay agtonglab kan nga daytay maudi nga anges mon nga tila maibagamon ke apo dayan yan kararagan nga maudin no daduma kasi ti biag tayo daytay nini ited na aging gana nga sakit mo daytay dandani maudi nga tonglab mon tapno adda di kararag mo nga napudno nga apo kasyan nak apo tulungan nak. Isungarod nga, iji pakarigatan tayo no daduma, iji nga mariin na tayo, ti panangayat ni Apo Diyos no daduma kanya tayo. Taapaya, no naragsak tayo, di tayo maamam mo ni Apo Diyos. Nakaawat ka, bonus, hanggang nakimisa kita. Hindi na ibos mo takas lalim mabas akimat, kaman makimisan, apoy kanak mampay, gunggunam. Ano daduma ngamin? No daytay mo ited na mo joy, paggan na di kararag tayo no daduma, ipesto na tayo tinasaya at nga trabaho, ited na dagi kasapulan tayo, no daduma kemalipatan tayo met. Sa tayo agpabasol king kuana, no, agngangabit manen. Iso nga ni Apo Diyos nakakabsat, agkararag kayo kunana, iti amin aga kasasaad. No, dadawatem, agyamang ka, no daytay marigrigatang kan, tay maudi atong labmon. Masapol nga agkararag ka. Kasi agtata ka, jak pa unay agtentenisan, na hiligak mo ti tenis, tatati pa niya na ganan, pagkabkabawa kon kabisbisikletan. Kabisbisikleta ka may sana, piyata may sakad taawan ti kamarites mo, tano, tenis ka, dapay la chismis na. May mayat di bisikletan, tama ka mo kabiyag mo tamay maysan. Bisikleta na nagmayat idtuyan, kung kunak na jay senaryo nga data, taltalon nga nagmayat, nagadok kan naway. Kinagmayat jiri na daytoy ati grasya ni Apo Diyos, ngam ayan na nga ta ni Apo Diyos idtoy, adalim mabas abagon, nagobertik ayan ti imbahada, brang, kunano ka, opo. Itaam kinigtot nakpay ni Apo Diyos, ayan na nga ta ni Apo Diyos idtoy, kunak ka, adalim mabas abagon na, dandaninak na saplid ka, dandani awanan. So na dyan maudi nga daytay surrender kan nga awan Apolos tilaban mong kamangam ni Apo Diyosen. Iso nga uri iji problema tayo, iji frustration tayo, iji rigat tayo, kadagitehan nga masulsul bara problema tayo, no daduma makilanglangan ni Apo Diyos kanya tayo. Haan tayo lamadlaw. Makipulpulapul kada tayo kunana ti ebanghelyo. Ngam no daduma di tayo mapanpansin. No smooth sailing di biyag mo, no nagmayat di biyag mo, no daduma, apaya apo hang kami mga agbasbasol. Agtudtudyo kami mat. Awam mat agar aramid ti madikada kami, apaya nga dakampay laeng ti ikan na panubok, no daduma nga rod ka, lumaglag an di kararag mo, no awam mat ti ited na nga pangkigtot kanya mo. Kano dayta ited na kanya, nga dayta agsurrender kan ta maabak kan, makilanglangan lata ay ayatin na kalata ni adalata talikudam ni Apo Diyos. Kano daduma kemalipatan tayo mo ngamin. Kitata, ramrambakan tayo, anya daytoy, nagado nga rambarambakan tayo, ti arkidiocese tayo, kada pagilian tayo, jubilee, kung kuna tayo, ngam, anya ti kadakkelan a jubilee. Anya ti kadakkelan nga panagrambak, daytoy rambakan tayo, agsagsagana tayo, opat a Domingo ti Adbiento, 9 days novena, anya ti rambakan tayo, ti pannakayanak, the greatest jubilee ever Isuna ti kadakkelan nga hubileyo, apaya, lubong na ilumlum ti basol, awan namnaman na nga umangat. Tila namnamaan na dagiti tattao kagubaten na ti ararin tapno agbalay gingam hanga iso ti panangabak. Na ilumlum tayo nga ti basol na isina ti relasyon tayo kini Apo Diyos. The greatest jubilee happened ang more than 2,000 years ago. Anya dayay ti panakaipas ngay na. Iso dayto iyo umay na rambakan tayo manan. Nagado nga pagrambak tayo, Christmas tree, Christmas light, adamo Christmas tree ti ansisit, anya Christmas village ti ansisit, intasango in kayto kitaan, data nagbabatitan. Contest kanupay daya, jamupay na sino mangabak pa itan. Karambak tayo dagi jay, ngam ti ibagbaga na, the greatest jubilee, di pan nakaipas ngay na itanok tayo. Makilanglanganan kada tayo, makipulpulapulan. Ito'y na santon amisa, makipulapol,
Awaten tayo pa yan. Ngam no daduma, no sa bali di focus tayo, no marigrigatan tayo, haantay mari na, ang makipulpulapol ni Apo Diyos kada tayo. Ure ag kumkumunyon ka, no di jay rinam ka hammo madalusan, hammo maklear, di jay pamatim, hammo mariri na nga da ni Apo Diyos king ka. Kas pangarigang kuma, madadagiti tattao, da tayo no daduma, nabanbanog tayo. Apa yang nabanbanog kan? Adamot kwartam, ham mga problema ti kanam. Adamot nasayaat nga pagturugam, adamot nasayaat nga lugan mo. Ngam apay di jeri na kinabanbanog. Apay no daduma kakasla na umuma. At dagiti agtrab-trabaho, nagbalinan nga rutinary, ididamdamo ka, nagragsak mga agtrab-trabaho, tatan tila pampanunutin nan, agretairak kuman. Nauman, nabanugan. Apaya nga mabanbanog ti tao no daduma, uray no pari naan na ka ni Apo Diyos nabanugan. Apaya no daduma, ngamin, umuna, no hamon mari na ni Apo Diyos ita trabahom kasla awan bunga na dayjay trabahom mabannog kan maumakan saya atom ti agtrabaho dagiti katrabaho ang mga kaslala handa mo saya aten agsit-sitik dapay kasla dala na ragragsak frustration makabannog ipapapatim. Dagiti ko membro ti kameng ti pamilya tayo, nanang wano tatang, adada ti abroad. Dala, di da pa'y mangan. Kontrolin da pa'y kanenda, tadala maipaw itda. Apo dagiti anak da, di da maagbasa. Alamat, ginabatid to'y mat, kunamla no don wano don niya. Alay, nagakakaasi. Sa dala malagip nga kumusta, no kinsinas kin katapusan. Ti allowance mine. Di na pala na awat apo unnat di buok nan, tingig pa'y nga magnan. Kunanan ay. Kaya agtrabaho piman, agkalkalyo nga maululaw, tibisin kada di pa'y makaina na, frustration na banugan. Oray magkanya tayo. Oray padi mo't Gaso mo tapadi ka mo, ipapatim tag trabaho, itid mo amin tabagim, itiram ta isem mga oray langat at no, rumagsak laang, in the end, ti masabat mo kasla ampungan na kami suod. Di ka pala makapudpud no, awan to pay laang, isuti ko namin ka, reshuffle kuman. Nanuuma kay kanyak, karkaro ak maanda kayo. Nakailaki din ko na amot Hana mo natangsit. Nga haan di makabanog. Nangruna, no di trabaho tayo, haan tayo nga ri na anti kaadda ni Apo Jesus, no haan tayo nga palubusan dagi jay, makabanog. Narigat. Anya ti tendency na di jay. Bagyan tayo di trabaho tayo, personalan. Agtrab-trabaho kan para promotion, agtrab-trabaho kan tamapalakpakan, agtrab-trabaho kan tamaitanok No awan ng palakpakan niya mo, nanda kayong promoten, frustrated ka, biyag mo, naggubat kayon. Iso nga di dyan no daduma, iso di dyan makabadnog. No haantay yung ang nga ammo ti agyaman, no haantay mariina ni Apo Jesus ti inaldaw, iso di dyan maumuma ang mabanbanog di jari na tayo. Marigatan di jari na tayo. Nadalag ito'y taga-agbasbasa di St. Benedict Institute o may damot agkantakan niya yung nagkantadan. Agbasbasa da jay so dadag ito'y idaldalan dagiti St. Benedict sisters. Iti nagbasaan mi ti katikista idi kaumayda. Kung kuna ni Madrid tatay ka, at least may naiwang kang kwan dito, anya ti pangawag na dayayan, protigi pangalan, oy sister, hindi ako, sila, oo, pero ikaw, ay hindi pwedeng ilagay mo sa utak mo na ako yan. Apa yan, in merit mo, jibagi mo, dumakkel ta ulom kaslakan to paliton, amoyo palitaw, nagkutong ang dakkel ti ulo na, siyak dayjay, da kami dayjay, bagik dayjay,
Madi, mabannog ka. No nalipatan danto nagan mon, di ka pa'y nagpakamatayan. Nalipatan da na ni so di makabannog no kasja. Nya pa'y dagiti pakabanbannogan ti tao nga marigrigatan no dadduma. Adu dagiti bagi jes tayo. Adu dagiti awitan tayo nga makatultulong kada tayo. Haam mo mari na ni Apo Jesus nga adda kanyam nga adda uri kapulpulapol na ka ni Apo Jesus. Haam mo nga mari na no dadta kita apal. Adu ti tao nga managapal. Amo yo ti sao nga apal? Haan? Nohan nyo nga amo managapal kay ngamin. Ada tay aja ko nada nga roden nga iti Pilipino bawal ang umasinso. Bakit? Magagalit yung kapitbahay mo, han? Agamo tayo. Bawal ka no ti umasinso ti Pilipino apaya magalit di kapitbahay mo. Ado ti kasjay mga tao. Imbes nga makipagragsak no daytay adda achievement mo, agsak sakit tinakem na. Padasin nyo. No day adda dagiti managapal nga tao, no dayjay tinagyan kas ano nga umay ni Apo Jesus nga kapulpulapol mo, no tinagyan ti pusom ka dayta inggit, galit. Dagiti no ornong ti galit na. At dagiti tao nga hamo pa'y namimit, hangkay pa'y nagkadkadwa, hangkayo pa'y nga kwan, at dala makita na marururuden agwan. Imula na di galit iji puso nan, kasla kagurguran na kang di kay pa'y nagkitkita. Kas ano nga umay ni Apo Jesus no tinagyan ita pusom kagalit, inggit. Ado dagiti baggages tayo no dadduma. Regret. Nagkamalikan, pakawanam tabagimon, balbalyam tawagas mon, ngam no dadduma, decades ago, wano centuries ago nang ron tinapasamakan, sisisyom pa'y laji bagim, pagpabasulam pa'y laji may sa akamalim, aging gana tataropam kamali. Di ka pa'y makaisam nga nasayaat, di ka pa'y makapagragsak, agragsak kayo kung nanangaron apaya, agbabbabawi, pakawanan mo, agragsakan. Kas ano nga umay ni Apo Jesus nga makipulapul king ka, no, dagito'y mati, nagyan na. Kas ano nga umay ni Apo Jesus nga kapulpulapul na ka, no, dagito'y mati sulat na. Tatag, sagsagana tayo para iti Christmas. Agsagana tayo. Agragsak tayo. Tatanga Domingo, makita yung di pink nga kandela, awamot nga minti, pink nga badok, pink kumapit ti color, option na kuma, pink kumamot. Joy, kunana di dyan, kaya basaan na nyo makita. Ragsak. Kagas ano nga makapagragsak ka, no, dagito tinagyan ti pusod tunggal maysa. Ulitin tayo haan nga ti ragsak, gaputa, adasan ni Kwam. Hanga gaputa ragsak, adabang banglom. Nga nabanglo, uri ka dabang banglom no, naangot mo ta kinarakaram, awang malaang. Uray baro talugam mo, kadabalay mo, no daan mo jay kay katatao, awan latahan nga umanay da kita. Tiragsak iso jay panang waknit. Isugarod nga, joy to the world. Di mat? The Lord has come. Litseng, litseng, litseng. Litseng kayo ka no. No ang kamangtad ka litseng. Kung nagati ubing agkan kanta. Joy to the world nga rudan apaya. Ngamin simmang bayan, imay ni Apo Jesusen. Tikurang na kanya tayo dadtan. Tikurang na kas ano ti panangawat, kas ano ti panang welcome, kas ano ti panangarakop king kuana. Kas ano ti pan nakariinam nga makilanglangen king ka, makipulpulapul king ka. Kas ano ti panangriinam nga addalata kang kanayon, oray iti problema, iti frustrations, kadagiti pakabanbannugan tayo, dagiti pakarigrigatan tayo, ragsak, namay, ginawa, salunat, kas ano nga panangriina tayo nga addalata kuman ni Apo Jesus kanya tayo. Di jay mo ti saludsod. Kamaudyanan nakakabsat, no da kayo, nagasat ka, no maririinam nga adda ni Apo Jesus king ka. No ni Apo Jesus kakadkadwa na ka. Boom!
Mariri na yung adda ni Apo Isos kada kayo. Ay haan. Nya nga roti adda talikodan nyo. Kaya iyaw. Ibaong ko. Kino adda kanyam. Anya ti mission mo. No adda marigrigatan akabsat mo. Iparinam ang adda ni Apo Diyos. No maup-upay papigsaem. No marururod ikam ti kapyana. No napnap no pay latigalit sursurwam ang mamakawan. Mission mo dayta mangtulong kini kabsa mo. Mission mo ti mangipari na kadakwada nga adda Dios. Anya ti aramid ni Apo Dios dadta ti ayat kinapakumbaba. Anya ti aramid nga adda ti Dios adda pinnakawan, adda sinnaranay. Anya ti aramid adda ti Dios no adda mabisin pa kanem, no adda marigatan tulungam. Dayjay nga rod na Diosan nga aramid. Katatan no maaramid tayo di kakabsat, apay hantay nga tanga kapulpulapol ni Apo Esos. Hantay nga tamari na nga kapulpula kadkadwa na tayo ni Apo Esos. No maaramid tayo dayahan nga tanga maibaga tayo nga every day is Christmas. Kung kuna tayo, di mat? Christmas lataan, adda Diyos tapusom, adda ni Apo Esos tapusom. Ori ka Christmas amin nga Christmas, ori ka kanam amin nga lechon, ori ka tudukom amin nga lechon, kada Christmas tree amin nga Christmas tree. Nyo di puso ka nagadayumat, ag-awamot laeng magbanbanog ka laeng, agsaysayang ka laeng. Nga ti kunana agkararag kayo, ti anyaman akasasaad, agragsak kayo. Kuna ni San Juan Bautista, dadta kadkadwayo kapulpulapol yung amdiyo ammo. Nagmayat ko mga kunana ke wen dadta kapulpulapulyo ammuyo adda kayo kenkwana adda isuna kada kayo. Nagmayat ko nga dayati ibagana kada tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anam marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasumetlaeng iti ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw iti man nakabalin nga ama, taimbaon na ni Juan Amamunyag, tapno isagana na ti dalan ti anak na. Iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana tayo, intay dumawat ti tulong ti Apo. Tapno maikari tayo met iti yaay namanen, iti tunggal panggep ko na tayo, umay ka Apo Jesus, ket isalakan na kami. Umay ka Apo Jesus, ket isalakan na kami. Agpaay iti simbahan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, religyoso ken religyosa, ken amin amang isaksaknap ti sao ti Apo. Takanayon ko si ayat da, amang isagana iti dalan ti Apo iti puso, ken panunod ti amin a tao. Kumararag tayo.
para iti pagilyan tayo, ken amin amang iturturong iti gobyerno tayo. Tapno maimiris da ti pateg ti panagsagsagana, ket isagana damet ti bagida, babaen ti itutulong da kadagiti agkasapulan ken awanan. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin tapno isagana tayo met dagiti bagi tayo. Amang pasangbay iti yaay ni Kristo amang isalakan kada tayo. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo agsagsagaba iti adu akita ti sakit. Ti bagi ken kararwa tababaen ti panangkadkadwa tayo kadakwada. Maamiris damit ti patek ti ay ti anak ti Diyos, dito'y lubong. Kumararag tayo iti Apo. Intayo met idawdawatan dagiti amin natay tayo. Tababaen ti bunga ti papatay, ken padanggugar ni Apo Jesus. Marakpat da kuma iti panakipagkararag iti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Agulimet tayon temet dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ama anadong mo dawatin mi nga ipangag mo dagitoy unnoy mi kat masagrap mi tinaununeg a kaipapanan ti Paskwa dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo ta maidaton ko maakan kanayon ken ka ti sakripisyo tinapasnek a panagserbi mi ken iti panangtong palmi iti insungsong mo a misteryo ibungan ako makada kami ti panangisalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda ko makada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asidag tiya aynan sana impatuldo idi nga addan ketimot laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti inna pannakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantahan na ti imno ti pannakaidaydayaw mi ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawat. Hosana iti kangatwan madaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwan. Podnoon ay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo
ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Inakaminsalaka manubuti sa ngalubonga. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit item kadakam ti aldaw itoy ti kanen mi ti patinayong nga aldaw pakawanen dagiti basbasul mi asmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasol kada kami di nakamet baybay
Isuliso ket isalaka naka iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanyag, nganti may salae nga sa mapaimbagton ti karara.
Aramidan tayo ti second collection para kadagiti anak tayo nga agbasbasa nga katikista. Tulong tayo kadakwada apo. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kada kaasi, taday na Diyosan na sakramento, dalusan na kami iti amin a kinadakes, ket saganain na kam ti panangrambak mi ti piyesta, ti panakaipas nga iti anak mo. Iso ang makipagbiag, ken makipagariken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumatiman nakabalin ken manang nga asi a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Papigsaan na kay kumati pammatiyo, paragsaken na kay kumati pananginanamayo, parigtaan na kay kumati panagayat yu iti Dios ken iti padayo a tao. Iti kastada kayo nga agragsak itatiya ay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay pagasatin na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag.
Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti na santon a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.